Mukama waitu asiimwe, abanyankore bagyenzi bangye mwena ahi muri nabakiira mwije tuteerame, mwije tuhanuure, mwije tuhabure Nkore. Ekyandeeta kwija aha kiteeramo eki n'okuhabura Nkore, n'okweijutsya emyoga yaitu Nkore ekaza nkahi? Emyoga yaitu Nkore abereere baitu okwo omu ishwa ebyo bakicumita enziga? Ogwo nagwo n'omwoga? Abereere baitu okwo omu ishwa bakiteera akapiira k'ebigyere? Abereere baitu ku baba bashwire bamanyana? Okumanyana bakeemanya ngu ogu n'omunyankore okahurira okareeba ngu bainemu emicwe y'obunyankore bibayo okwe? Ekyo nikyo eki ndikwenda tuhajaneho, nikyo eki ndikwenda tugaaniireho. Endiijo emyoga nkeeha? Eya baatatenkuriitwe, eya baatataitwe ei baabaire bakora nainga shi abandi abakirikugikora n'eha? Omwoga ogw'okubanza abantu nibamanya kuriitsa gye ente nungi z'enyankore nibamanya kuzireeberera gye. Nagwo n'omwoga omuri Nkore mukuru ogw'okuriitsa. Abantu ku barikuheeza kuriitsa baakama amate nibaganywa na bagyenzi baabo nainga nibaganywa bonka. Ogwo n'omwoga nagwo ogw'okukama amate okagagaburira abantu abu oine abu orikutuura nabo yaaba ari nk'omukyarakazi nk'ogu ngu akagagaburira abaramu akagagaburira abaramukazi akagagaburira abu aine omu ka ye. Nagwo n'omwoga gwe nk'omukyara ogw'okugabura amate. Ku akuba ari omuhingi yaatsa oburo bwe ahingire oburo bwe naakiseera boona nainga naayenda aseere eka ye yonka, naayenda aseere enda ye yonka. Nagwo n'omwoga ogw'okumanya kuheereza, ogw'okumanya kugabura. N'akamanyiso akarimu rukundo. Eki kuba nikimanyisa ngu ku orikuhinga nooba waahingira boona, torikuhingira iwe wenka. Omwoga ogundi ogw'okuheesha ogw'okujuguta tukishomesa habayo okushomesa ebyo abereere baitu bakamanya okurundaana amabaare bakajuguta bakamara kujuguta bakaihamu ebyoma, ebyoma bakaihamu amacumu bakaihamu emihoro bakaihamu empango bakaihamu ebihosho bakaihamu n'ebindi bintu. Kwonka nimpamya ngu ekyo tikiriyo abakubuuzi aga amagyezi gaitu bakagatwara hati tukatsigarira ab'okugura amacumu omu maduuka, twatsigarira okugura emihoro yaabo aheeru y'omu maduuka. Ogwo omwoga tukagunaga tukyeshongora kushanga ori oteeramire muriyo nimweshongora ebyeshongoro birungi bya Ankore oteeramire muriyo nimugaaniira ebigaaniiro birungi bya Ankore. Abakirikutwaza mutyo Mukama asiimwe abongyereho. Mwebare kuteerama mwaba nimutukora mutyo mwebare kugaaniira. Omunyankore ku ahiitse amaarwa gye ashengyera ashengyerera ashengyerera bagyenzi be. Habaho okumanyana tanywa wenka. Nainga hati amaarwa tonto ekaba ey'esente waayebwa omutaka mugyenzi waawe obunyankore bukafa. Omunyankore amanya omunyankore mugyenzi we ashengyera tanywa wenka. Omunyankore ku aza kugamba agamba yaaba ari aha kiteeramo agamba agamba gye ebigambo birungi ebirikwombeka. Abakirikugamba gye ebigambo birungi by'okwombeka Mukama abaheereze omugisha. Natsigara ndi Sir Eria Basiimwe, Omunyankore buzima.